spray. Importante ahí que se fije tu cabello. Cierra tus ojos. Ponemos un poco de polvo. 2 minutos para salir. Ay, qué presión. A ver, te sobra aquí un flequito. Vamos a cortarlo. Eso es. Vamos, vamos, rápido, 2 minutos. Sí, ya casi estamos. Te ves increíble. Bien, y ya nada más hidratante. Esto es un éxito, se vendieron todos los boletos. Wow. No cabe ni un alfiler. No sabía si Ristretto o Diplomat. Te traje Ristretto, aquí te lo pongo. Relájate. Nos ven muy bien. Nada más recuerda todo lo que hemos tenido que pasar para llegar a este momento. Hay que disfrutarlo. ¿Qué le falta? Pues nada más un detallito del vestuario. ¿Te pones de pie, mi amor? Gracias. Ah, mira, sí. Oye, qué bonito te quedó el pelo, ¿eh? Gracias. Inhala y exhala. A ver, cuidado, no te quiero lastimar. Ay. ¿Qué pasó? ¿No quiere? ¿No quiere qué? ¿Un cierre? Ay, está todo. Para atrás, hazle así, poquito. Mira, quítale, súbele y bájalo. Para atrás, así mismo. Ay, no quiere. Con calma. Ahí está. Sí. ¿Listos? Estamos listos para salir. ¿Listos? Seguridad, vamos saliendo con el artista en posición diamante. ¿Listo? Vamos saliendo. Yo voy primero, vamos por el pasillo. Solamente no te despegues de mí, ¿ok? Vamos. Todo muy bien, la prensa y todo México está aquí. ¿Eh? Además, la gente de los otros... Oye, por favor, este es tu momento. Siente cada instante. Siente y saborea cada instante. Una experiencia tan placentera